Uunga meeraagallaratta pujorisuni tamakku eqalinniartunik takusaqarneq ajorpunga. Aamma uanga pujorisuunnginnama. Taava meeraagallaratta ukiussaniilluta niuertorutsikkut torchimiatilik qaleraninni pujoritikkaa isiginnaartarpara, takusarparput, isigisarparput. Uanga naamik tamakkuninnga attuinnikuunngilanga. Taava qassimi pinerpoq eqalunngualiaratta pujorinngisaannarnikuullunga. Taava pujorileratta uanga nalorsarlunga ila aamma taamani seqinni kialluni nalusukassaagallaraq. Nakkaasimapput qassiunerput immaqa pingasut. Sisamaanngikkut. Taava uima naveeraminga. Naviusakkaminga uanga taanna puiukkiunnikuugakku imannak eqqarsarnikuuvunga. Naa, inuutillunga qaquguluunniit ilikkarusullugu pujorineq. Taava kisianni ilikkariartuaarpara. Atiinnguarma, atiinnguani taasagara Emilia. Taassuma ajoqersuussutaani tassa ilikkariartuaarnikuuvunga, ilikkarnikuuvunga. Ajoqersuussutaa malilluarlugu pujorisarnikuugama. Naa nuannertaqaaq tamaani angalaarujoorluni uagut mukilu utoqqaliarsaaraluarluni suli pisinnaagannuk ornilaartarparput suli ornittualaassuarput. Aamma 90-ikkut ingerlanerani nukappialuttarput Pilutaq. Taavalu Juliane ernutarput. Meeraallutik ilagisarnikuugamitigut tamaanga Eqalussuarni. Assut nuannarisaramikku aamma. Taava ingerlaqqikkatta ukiut ingerlapput. Taakku inersimasunngoriartortut inersimalermata ukiuni kingullerni massakkut ukioq manna ilagivagut ernutaqqiutigut marluk Anigiik Farikkutajalu. Taakku aamma ilaginikuugamitigut 17-imiugut, uffami 17-imi. Maanga taakku mikisunnguullutik suli. Taava ukioq manna aamma ilagerusuppallaaleqimmatigut ilagivagut. Aamma iluaqutigilereerpagut. Aataqqiini ikiortarpaat taava aanaqqiini Najaat ikiortalernikuuaanga errortuillunga Eqalunnik. Qanoq suliarinissaa paaserusullugit paasittarpara paaserusukkaangagit. Qanoq iliorlugit. Taava pikkorittorujunngornikuupput, aataqqiata tassa ikiortigilernikuuaa Fari, ikiortigisulluarnigorujunngornikuuaa massakkut. Assut pikkoripput taakku aamma ilagillattaalernikuugatsigit. Nuanneqaaq. Taamatut ukiut taamannak ingerlasut uatsinnut nuannerpoq. Assut. Aamma taakku ukiut siulliit eqqarsaatigeriarlugit inersimasunngoriartortut taava allanik soorlu taarsertut taakkuninnga ernutaqqiutitsinnik. Qujanartumik nuannisaarlutik ilagerujoorpaatigut. Ilaserisalermatigut ukiut kingullerli maanimi naapittuartaratsigu. Ilaserisalermatigut ukiut kingullerli. Ilagisarpugut nuannisartaqaagut, aasarsiortaqaagut tamaani, nuannertaqaaq. Aamma illartartorsuugut naammatsilluta. Pinngortitarsuaq manna, qanoq oqassaanga, pissarsiffigisarparput. Piliatigullu naammatsiinnartut angerlartarpugut. Tassa apuukkaangatsigit saluarseqqittarpagut. Qerititassaalu uanga qerititerlugit pisarpakka. Saluarnerit naammalerngileragakkit poortorlugit qerisupuussaanut qerititsivimmi ikiorartarpakka. Peqqumaatissakka. Meeqqakkalu tunillugit taamani pisarpagut. Nalliuttorsuarni ukua sassaalliutigalugit nuannertorsuit. Seernartulersorlugit pujukkat tamaasa taamannak. Tarajukkat kravaajerlugit taamaaliorlugit nalliuttorsuarni atortarpagut. Taavalu aamma Nalliuttorsiutuarnialeraangatta aamma toqqortarisakka sassartarpakka. Nuannersorsuinukkut piliat ulluni tamakkunani nuisilaarlugit. Jakob suliorpit? Puisinneqaaq suaasalerlugit. Mamassapput. Eqaluit tikiutaa apeqqutaasarpoq arnaalluni. Suliassartaa suliarisarpagut, kumitassartaa kumittarpagut. Angut Muuki tisanerusarpoq. Uagut Emilialu kumitassat tassami errortugassat tamaasa suliarisarpagut. Taamaaleraangat piareeraangata pujoriummut ikisarpaat naammatsikkaangata. Tassa paarnaqutitassaagut ungasinngitsumi aasiit aallartissuugut paarnaqutit nuttukkiartussaagut. Paarnaqutaannarmik pujorisaratta. Qisuttarnersuaq tullinnguunnialerpoq. Qisuttarnersuaq tassami taamani. Nuannertaqaaq. Maaniikkaangat nuannisaartaqaaq. Assorsuaq nuannertarpoq. Uku aamma ilagiuminartorsuugamik immitsinnut sungiusimasorsuulluta. Taama oqarluaannaraanni. Ukigatta sisamaannaagatta. Suliassagut naammatteriarlugit oqarpallattarput. Qaamanerani tassa Olsenertarpugut. Avaallatiinnaq. Nuannertaqaaq. Suu. Meeraalluta eqalliartarnikuuvugut maanngartarluta. Taava Piili suliumagallarmat iluamik eqaluit qanoq suliarissallugit paasilluarusullugit maanga eqalliaqatiginikuuarput sunaaffa naggammik eqalliartoq. Tassanngaanniit paniga naartorilerakku eqallianngilagut naalungiarsuusorli ukiut tamaasa eqalliartarpugut. Nuannertartorujuuvoq suliaq naammassiartuaarluni tarnigissiartuaarnartorujuulluni. Avatangiisersuaq kusanartorsuaq. Nuannertorujuuvoq tikeqqaaraangatta eqqagassakorsuit katersortarpagut qisuttarlutalu pujoorutissatsinnik. Taava eqaluit eqalussimagaangatta suliaralugit aallartittarpagut pujoorillutalu. Kuukinneruvoq ukiut kingulliit kooqarnerugami. Soorlu massakkut silarlunnerulaarlunilu kuukinnerullunilu pisakinnerulaarpugut. Massakkut qassit 80 missaaniipput, taava eqalunni aalleqqippat neriuppunga ilaqqilaassasoq. Angerlaattarpagut taava ilai tunisarput, pisisartoqarpugut mamarisorujuusaramik. Juullikkunnilu nalliuttunilu unalu nalliukkaangat ernerput eqalliaqatigisaraluaratsigu maani nalliuttarami. Taanna massakkut aallaqqagami. Juullikkunni ukiutoqakkunnilu sassaalliutiginerusarpagut. Tarnigissinartartorujuuvoq asimiilluni nammineq qanoq. Qamuuna tarnikkut pissarsiaqarnartorujuusarpoq ilorfaallannarluni. Nassuiagassaarpianngitsumik nakuarsuanngorluta asiannukartarpugut. Asianni manna silaartukasiuvoq. Qanorpaaqqut qutaa? Silagitsillugu nuannertorujorujuusarpoq qattungasumi. Nuannertorujuusarpoq maannarlu. Alianaassua nuna isigerujoortarlutigu. Qaqugu avannamut? Asuki eqaluttagut naammassippata avannamukassuugut immaqa ullut marluk pingasut suli. Ulloq qulaaluat missaa maaniittaratta. Sivikittarpulluunniit. Taamatut pujoorujuuleraangavit soorunalimi aamma eqqarsaarujoortassuutit. Eqqarsaaterpassuusarput. Ilaqutariinnguulluta inuunerput tulluusimaarutigisarpara taama inuusutsigaluta piliniartalereernikuugatta. Tassa Piili ilinniartikkamitigu qanoq eqalulerissasugut igapput kiitiukkullu. Kitiukkut aamma ikiortorujuunikuuaatigut. Ingammik Piilip pinngortitarsuarmi nukinnik aallertarpugut oqalliaatigaluta. Inuusuttunut allanut innersuunnarpoq, tarnikkut qamuuna pissatsinnartarami aamma nammineq piliniartarluni. Tassa eqalupparparpassuaq qalersimavoq. Sisusorniarfigineqassaarmat upernassakkut tamakku ilaasa alakkanngitsoorneq sapertaramikku ilaatigummi tassa alianaarutissannguatsinni aamma ingaassannguarsiorfigisarparput imatut annertoojugit eqalupparpassuaq. Aamma tupinnanngilarmi taamarsuaq eqaluninni tasersuaq. Taserujorujussuugami taanna una kingittoq tasersuaq. 37 kilometeriunerarpaami. Pikanngaanniit Aariaanit tappavunga kangimut isua Nassuttuumi. Seqquartoq alannguani igalaajannguit suli kangimut naanagu tappikaningaatsiaq qaarsutigoorluni tassa Nassuttuumut ingerlavigisarpoq. Qimussimik sukkaaffigalugu misinnartorsuuvoq tasersuaq. Taamani 60-ikkut, 62-imiugunarpoq suli qeqanngitsunga ukiukkut tuttut piniagaasalermat tassa aavartalerput Aqisserniarmiut, Attormiut, Ikerasammiut. Taavalu uagut qeqarama akuusalerlunga. Nuannertorsuarmik aamma tuttunniarneq taamani tuttut kumaqanngikkallarmata. Ukiukkut 63-imi aavaqataaqqaarpunga tassa. Tuttut kusanartut. Aatsaat kingusiinnaq. Tassa taakkua immaqa tuttuuteqarfinninngaanniit siaruariartoqqutik kumai. Tamaanga aamma anngunnikuunga. Aamma tappinnga tasersuaq una imaannaagunanngitsoq. Puilasoqqarami uunartumik tassa. Tappikani aallaqqaataata kangiatungaaniippoq nerukinnersaa naqqat ersilaartut. Sikuniajortoq. Immaqa 500 meteri missaassuuga. Qanorsuaq issitsigigaluaraangat sikunngisaannaq. Tamaanga qimussimik ukiukkut tappikunga tasinngortaanut aalisariaqqaaratta tassa ilaquttama tamakku utoqqaanerit oqaluuppaatigut taanna nerukinnera qimussimik atussanngikkippoq sikuniajormat. Taava sukorsiusaannaagatta uppernarsiniarlugu aamma avalaffigalugu misilikkatsigu. Sunaaffami una sikunermi ajorami imartaa ersinngikkaluarluni. Annertoorujuk qangataannaagu. Taavalu qeqqatungaa ammalluni takisuumik. Tupinnaqaaq. Taamaattumik aamma tassa una kuua qanorsuaq issitsigigaluaraangat kuuttuaannaavit. Tassa soorunami atortorissaariartornerput ilutigalugu paaliat errortuivissat tamaasa piareersariarlugit aallartittarpugut tisallugit. Taava tisareeraanni kumillugit, kumiutinik nigguit peerlugit aaverniarsareqqeqqissaarlugit. Iqalu aaqarluni paariuminaattorujuugami imanna paneraluaraangami. Allanngujasooraararsuusaq. Taamaattumik tassa uagut aavi peerniaqqeqqissaartarpagut sapinngisamik. Taavalu aqiliujasarmata aamma Ingerlaannaavit tarajulaarlugit karsimut poorlugit inaalikkallartarpagut. Taamaalilluni tassa pujoornissaminnut ikaanullu nivinngarnissaminnut 12 tiimit missaat naammattarput taama kiattumi tarajuisa sunniunnissaat. Taava taakku tiimit qaangiukkaangatta sapinngisamik tassa ajagutserlugit pujuugassaappata imaluunniit ikaanut manisassaappata qupillugit nivinngartugassaasut. Qanormi sivisutigisumik pujoorneqartarpat? Uagut tassa taakku ilaquttatta Angaakkummi ilitsersugarinikuugamik Tingu Iilivi Abrahamsenik. Taakkua pujooreriaasia malittarparput sapinngisamik ullut pingasut. Ullup pingajuani unnuppallaanngitsoq sila ajunngikkaangat tassa qaqittarpagut. Taavalu salunnarseriarluni salunnarneri naammaleraangata massakkut aamma. Immaqa siullermik orpigalersoq orpikkanut akunnilersorlugit paariniarsarisartut massakkut tamakku timiusiortut atortagaat bankpapirinik taasagaat imusat takisuut. Iluartorujuk. Nimerlugit ila nergullugit nippunnaaveqqutigalugit aamma allanngoriartorneq ajoqerititsivimmut immiunnissaasa tungaanut iluaquterujuusaq. Massakkut una imusat marlorsuinassarpagut piliagut siulliit tassa ualimut poortussuagut taamaattumik akunnilersoq immoqqusersoq. Siullermik orpittaluartarat tamakku kanaartai akunniliussuullugit aamma paarsisinnaasorujuk sussaqarani. Tassa meeraallungali atuartuullunga maannartalernikuuvunga. Kaasippa alaaffisinnikkut maannaqatigisarlugit maanga Eqalunniariartortut. Suminngaanniit? Taamanikkut Sisimiuninngaanneerpunga. Taamaalillunga meeraagallaratta oqartarnitsitut aallaaqatigisarpakka. Tassa maannartarpugut Tukutuuaqqamik. Taanna sappimi motoorilik norskit motooriannik angallatigisarparput maanga Sisimiuninngaanniit. Inersimasunngornissami tungaanut? Tassa atuarunnaarnissama tungaanut. Atuarunnaaraangatta angalaqatigisarakkit. Aamma ilagerusuttaraminga. Qanoruttarpa taamani Eqalunniarneq, allaava ullumikkuminngaanniit? Tassa allaassuteqanngilaq. Taakkutsiaq ullumikkorpiaq ingerlanitsitut ippoq. Nuannersorujuulluni. Takusinnaavakka qanga Eqalunniaraangatta suminngaanniit aallertarfigut. Taamaalillungalu massakkut assut ukiut tulleriit ima upernaat tulleriit aallaaqatigisarpagut nuliaralu Mukikkut Aasianninngaanniit marloriarluta tassa maannaqatigaagut. Qujanartumik ajunngitsorsuarmik angalaqatigisaratsigit. Ullumikkut tassa aamma taamatorluinnaq pissusilersorput. Eqalleripput, pujuuripput, taavalu pujuukkatik aamma asiannukaattussaallugit. Aqqutaa takigaluaqisoq. Kisianni angalaqatigalugit nuannersuugamik aamma umiartortuugami angallassisorput Muki qangali. Immaqa qasseriarsimaneraa kisianni uanga eqqoriarsinnaanngilara maanga Eqalunniariartortarnera. Assorsuaq nuannerpoq. Qanga pissuserisartakkakka meeraagallarama qaffattarput. Taavalu periusikka Tamaaniikkaangama ateqqiinnartarlugit. Assorsuaq alianaartarpunga inuuneralu qiimmattarluni. Tassa Arnarsiini taasarakku Kaasip nulia taassuma ilitsersuuttarpaanga qanoq iliortassasunga angalaaqatigigaangakkit. Qujanartarpoq assut. Nalunngisaqaqigami aamma. Allanik meeraqateqartarpit? Naamik, tassa uanga kisima ilaasarpunga taakkununnga utoqqarnut inuusuttorsuit uku qitornai ingiaqatigalugit. Taakkua aamma sungiussereernikuugamik uninnganeq ajorput. Tamaanga pigaangatta. Tassa suminngarnerpoq ippassaq kianngaagunarpoq ilaa. Kiannga sakkortooq anori nalaarpaatigut taavalu siusserluni. Taamaalinerata anori sakkortugami unnuaq tamakkiusallugu anorlerami. Taavalu uagut tupinnguarput uppikarluni kanaavi sunaaffa najunngarnerisigut qulloortut peqqutaallutik. Taamaalilluni ajutoorutigilaarparput kisianni imatorsuaq atunngilarput. Nuuffigaagut maani aamma eqalunniartartut Attormiut taakkununnga nuuppugut tupiannut inissilluta. Taavalu aqagukkut aatsaat iluarsivarput taanna tuperput. Tupeerannguamik Ilulissani pisinikuusunga aappaluttumik. Angalaarluni inikittunnguup atsinnuinnaq pisiarinikuugakku taanna taamaalisorutigivoq.